Eh, lu punya pacar? Wah. Dari mana? Aduh, tulung, tulung, Ratu. Tulung, pacar. Wih, ini ramé penontoné to. Tan ja amat-amat liang tadi rasa. Wah, jemang déwék lamunang buka jani. Ri sesukat i déwék mamekul. Di jagat, di sedaya. Ngiring lantas sapamargan dané. Sugrahaning titiang, panending titiang keni sosor Pradawa. Ané mapesengan Radén Wirajaya. Yén nguning ayang kalian jagat di jagat di sedayu niki. Yang sing ada né bakal nyamain pada. Panjak-panjak tur sebakti lekén linggih Ida. Woi, kéné ramé penonton itu. Wih. Aduh. Kéngkén, Dul? Adi suung kéné, Adi, Dul. Aduh. Wih. Pasti ngénggalang kasép né, adi didian adi kawakuk. Dut. Dut. Suai bancai né, Dut. Pang ada ajak beli dini matimbang wirasa apa adané, Dut. Dut. Cang beli, cang beli. Wéh, cai mara. Pepolosé cai mara cang masaut. Nak sing dadi pakerasing jaman jani to beli. Oh, sing dadi pakerasing kéto? Harus suasana lembut. Oh, harus lembut. Pang nyak adung dengan kalangannya asri, hijau, pang lembut to beli. Asri kéto? Nggih. Dueg cai, Dut. Nah, pas ngénggalang kéné, Dut. Énggalin pesu aé bancai né. Pesu cang jani beli. Pesu. Dut. Yén bakal ngilangang sangsara. Nah, nyén to, Dut. Bener bako gending cainé, Dut. Apa ané bakal anggo ngilangang sangsara dini di guminé, Dut? Nah, kéto beneh cara gending cainé, Tut. Magaé selegang jani. To ané bakal ngilangang sengsara idup di guminé. Lautlah. Enda pati nyangkok diwangan. Nah, kéto buka gending cai, Tut. Nyero dagang kopi kéto. Mula cai pragat ngopi ditu di dadongé, pragat warung, to ba bakal sinah sengsara cai, Tut. Jeg ulian ngopi rasané anget to, Beli. Anget. Kopi apa lah ci beli? Kopi ABC. AC, ABC Bruk ci beli. AC, ABC Tubruk. ABC Tubruk kan? Nah, Beli. Ya udah. Nah, cara gending cainé, raga idup di guminé, Tut. Mula rui binéda sing ngidang kapalasang, Tut. Sajan to, Beli. Ada tiwas, ada sugih. Lautang. Apa orang gending cainé, Tut? Ada bocok, ada bagus kéto. Beneh, Beli. Wah, beneh buka gending cainé, Tut. Mula beneh ada bocok, ada bagus. Makéngkén to artiné, Beli? Artiné beli bagus, cai bocok. Wah, to artiné cocok apa, Tut? Yén menurut cang sing cocok, Beli. Adi. Adi sing cocok. Cang orang sing bagus. Orang cang mau laku renang. Udah jangan. Kanti mantan tuh Nur, kanti Mur kéto lah. Ya, mau plesetan, Beli. Terus. Ajan. Beneh, Bo. Cai ba bagus, Tut. Beli wani bocok. Beli dingeh-dingeh, Bo, ngelah tunangan. Wah, beli jomblo, Tut. Ah, seken akai beli. Oh. Kalau ku imang kéné ngingsirang Ida Betara di Pura Kawan, sing dadi jeg nganggur beli mau kayu amuh. Wah, kayu amuh. Wah. Wah, mau pleset aja, Cang. Ngomong jeg seken ya beli. Seken sing dadi kéto. Hah? Sing dadi yén kéné. Sing dadi. Wah, si harus segera nih nganggur berarti kéto. Sing, maksudnya sing dadi nganggur. Sing dadi nganggur. Mapan wis ngingsirang Puri Kawan to beli. Harus mamiasa. Miasa bulan. Sing bulan bisa 1 tahun beli. Wih. Miasa sing dadi nganggur. Si sing dadi nganggur si. Ewa tuh. Paratang nen. Wah, sing ada karatang. Ya beli sing ngéngkén tuh. Biasa. Tuh tukang kendangé di dalam. Kéngkén tukang kendangé. Kalau sing dadi nganggur. Ewa. Bisa uyang nih. Uyang bisa. Bisa jangan apa katik aja nang undangan di pondok. Buduh. Tumbén né bedul. Tumbén né kidul. Eh, bedul. Dut. Eh, Beli. Mapan né nu semeng adané, Beli. Nu semeng. Paling melah iraga ngibur. Ngan Beli apa kebisaanné? Beli. Nah. Woi, bak kebisaan beli né, Dut. Nah, édéngang jani kéto dané sing. Sing ngidang édéngang jani. Men bidak édéngang. Tawang apa kebisaan beli? Ida dané né dini ada di mabalih beli. Men tawang apa kebisaan beli né? Wah. Beli duang majudi, minum, maceki, maberong. Woi, jeg. Aja no sing ngidang édéngang jani, Dut. Sing tawang. Luung nak édéngang. Itu kan luung. Maberong maan pipis to. Matajen maan pipis. Minum maan punyah. Woi. Apa? Wah. To sing dadi to harus miasa kono jani. Nah, Dut. Nah, nah. Apa kebisaan beliné magending, ya patut magending. Pang ada hiburan. Mumpung né penontonné di selat dini selat ditu. Selat dini selat ditu. Gumi kéné, gumi Gianyar. Apa gumi Gianyar? Suwung. Suwung. Bener Gianyar, Dut. Wah. Padahal karpet dini ada, Dut. Tadi banyak di rurungé to negak, Dut. Oh, balik juina karpété. Oh. Padahal anget san dangéné, sing ada nyak negak dangéné. Saja, Dut. Bisa kadang aku rabies ngéné. Dut. Iki, Bli. Nah, cai magending, Dut. Apa kebisaan cainé ngibur? Gending. Gending. Ngerayu. Aneh ya. Sing ada kurenané dini dah. Kurenané jeg tidur di jeroan. Tidur, asih belum. Bebas, Dut. Apa sang ini ngam? Apa kebisaan cainé? Nah. Tangkil sang jani. Nyenang alu jeg sepanang beli. Sekedék kok di kono tukang gambul ini. Kedék kok uli kéné ngak muruk uli bulan. Uli bulan itu. Langsung seret-seret tangkil. Aja. Nah, jani ada nggak beli ke Apa sang beli? Men beli bisa minum, to ané anuné Supatra tuak-tuak to. Tuak. Supatra. Supatra kéné. Supatra. Lah cek punit tiga kawané sing, Dut. Dua-dua ngelah adan. Men beli nyén adan anu apa? Palsuné. Palsuné? Hah? Wah. Di Basir. Basir. Oh. Lah unik adan tiga kawané, Dut. Pokoknya ngelah adan-adan dua-dua. Men tukang gendingné adané Dul. Dul. Unik-unik pokoknya. Coba jauh di kelod. Eh, di kaja, di pondok. Beli. Di mokoh orang bidan. Mokoh. Padahal berak. Wah. Mentuk lencangé madai bendir. Bendir cang. Padahal mokoh. Men adan cai i mokoh koné orang. Mokoh. Tapi berak. Tapi berak, oh. Terus oleh. Mentuk adan belencang i bendir, tapi mokoh. Wah. Kéngké yo reraman cangé ngadan ning ngadan eh. Setan. Aduh. Berarti mabading reramané ngejang ngadan to. Mabading. Bisa mabading ngunggang bakti to di gitu deh di dalam. Oh. Sing tapi segan, Dut. Uli kaja deh pedek di pondok, Dut. Uli jo. Uli di pondok. Unik-unik adané, Dut. Men isi kaja nyén to. Isi kaja nyén nah. Yang anu. Pokoknya serba su di pondok, Dut. Su. Supatro, Sudayo, Subandi. Oh, Sudayo, Sudayo. Gitu. Nah, jangan, Ben. Sucuple, Sueno, loh. Sorosu. Sorosu. Berarti suné to apa artiné, Bli? Baik. Oh, berarti su to baik artiné. Berarti dua tua-tuané ngaé adan, Dut. Berarti pang baik. Oh. Su kan baik artiné. Manipuan pang baik, melaksana baik. Benar. Memani. Oh, beli aja ngelah su bisik. Su. nyén? Zak. Sujono. Sudah di otak ada ini. Aduh. Ini kulan tuh. Antik. Wah. Supardi aja lupa. Di pondok waci gén lén, Dut. Kéngkén? Ketut Astawa loh. Lén, lén ada ci. Mana paling kelolo kan harus Ketut nasi duri nak mancing jagat itu kawan. Wih, wih. Dua kayak itu. Lu jeng lah, rumah di pondok kan Ketut adané. Masa nasi duri Wayan. Oh, benar, benar. Tapi ada lo ci lah rumah sekelot. Kéngkén? Halo, ngajak dia ngodang, Pak. Janu, Dut. Kalau cang dén ke dalem, paling ko. Paling ko tu. Dén ngadu karya ke dalem. Dén ke sétra. Wah. Wah, ke sétra. Dut. Ngibur, ngibur, Beli. Ngibur. Nah, nah. Ada né déwék dini. Wah, masa daging lah né. Keték aku kan pun apa, Beli? Gending, Dut. Gending. Rasa rindu. Main lagi di rasa rindu. Né menggebu-gebu. Memakalo tusing taén ketemu. Asik. Layang-layang. Layang. Susah deh beli lah sing nawang masih, Dut. Sing nawang lirik. Nang Dek Dul takunin. Dek, Dek. Dek Dung. Dek Dul. Dul. Mang Dul. Mang Dul. Oh, Mang Dul. Takunin apa né? Liriknya kan? Liriknya. Apa né, Dul? Apa né pernah né? Sing kitok-kitok tuh. Mau jebur. Aduh. Pedot. Dut. Dut. Kan nuni hitung-hitungnya kayak gitu, Bli. Apa hitung-hitungnya? Nih. Nih, nih. Berpikir keras tadi, Dut. Weh, ada melingsir ini pengkelu, weh. Pang bakat. Pang bakat ini. Oh. Oh, ini, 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 Dut. Usul ini. Sing ada sesaréné, Bli. Ah, sesaréné. Wih. Wih, duang kali. Duang kali aja. Oh, duang kali. Seket dengan jangan deh. Di seket tuni bejemak. Orang besu deh. Oh, bos lededeng jang uling tuni to. Nah. Wih, seleded dia. Wih, ya seket meh mulai sih di itu, mai. Oh, langsung jemak beli si jebang kali. Wih. Di mana ada dagang es? Iya, beli es. Aja seket. Beli kartu buboy apa ada? Buboy. Apa jak panak cang jak koi-koi beli kartu buboy. Mas, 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 jangan ke sini lagi, mas. Anak saya tiap hari beli kartu buboy. Bobo boy. Bobo boy. Oh, bobo. Bobo boy. Bobo boy. Enggak sih, Dut. Kasal pesu ada, kasal memang mas-masnya teko. Jaga pang pala, Bang. Bos keras tuh. Bos keras. Men pasti ngeling panaknya. Dut. Oke, Bi. Gede kalau, Dut. Tadi jak bilang lirik lagu ni padahal tuni bo apal san. Bo apal. Ya, beli nak sim dan senjata nama begending waktu. Dut. Ini paling melah, Dut. Jam nih. Kata pakelih jam 12 teng mesut. Jam udah nih, Bli. Jam udah, geng. Udah. Wah, saya nggak ada cewek. Udah tahu, eh. Wah, aku nganteng-nganteng. Marni, Marni. Marni. Oh, Marni mau balik kan? Iya, mana kirim? Sekan itu nang kampung. Jam itu. Jam 10. Jam 10. Eh. Dut. Ibu dulu. Waduh, né déwék ini. Paling melah. Ah. Dané Gusti Patih tangkilin. Tangkilin, ah, orang kéné lu. Memarak ah. Pasti insap pasti né. Ulah nangkilin. Insap naskahé, Bli. Naskahé. Ada né déwék dini memekul. Di jagat Tri Sedayu. Ngiring lantas. Ngiring lantas apa margan? Dané Gusti Patih Ketut Bawa. Wéh. Gusti Patih Ketut Bawa né. Nyén ané beneh, Bli, Ketut Bawa apa? Apa bawa wibawa? Dané Gusti Patih Wirajaya. Buat keluihan jagaté niki di jagat Karang Kepatihan, dan wénten sané nyamén pada. Ada né bakal nyamén pada, Dut. Nah, saja tuh, Bli. Nah, masih ngalah kasép, lah, né jani tangkilin dané Gusti Patih. Lah, panjenengan ngaliang tengah tuh. Nawa kalih sampun ayat mijil sira Sri Bupati. Inggih, inggih Gusti Patih. Duaning parekané maka kalih sampun siaga jagi nadab sapa medal dané Gusti Patih, sané mangkin durus-durus medal. Ascarya. Wau karena saturan paricarakan pumakan. Nggih. Lén, lén, ritatkala dané Gusti Patih pacang ayat. Mapan wis angrangsek punang raja sana. Tapi malih Gusti Patih nganggon busana kepatihan. Saya yakin taun ini. Biasanya jendut. Ulun Patih Wirajaya natanan. Matemahan maring jagat Tri Sedayu. Suksana ja. Wah. Inggih titiang. Huh. Inggih titiang. Sayaga, sayaga begitu natak lampah ulun. Inggih titiang sampun sayaga nyanggra sapamedalan dané Gusti Patih. Inggih durus-durus medal. Inggih durus medal. Wah, inggih titiang. Huh. Inggih titiang. Deleng-deleng akena saku ijilan sira ing ulun. Ayo. Bawa wibawa prabawa. Sayuwakti angob titiang ngaturang sapamedal dané Gusti Patih. Napi malih Gusti Patih nganggon busana kepatihan, wénten-wénten sané nyamén pada di liring jagat Karang Kepatihan. Inggih durus. Apan riwes angrangsuk busana kepatihan. Nah, Dut, napi malih Dané Gusti Patih nganggé sané mawasta busana kepatihan, nah, Dut. Sajan to, Beli. Agelem, agelem sané rebah. Napi malih Dané Gusti Patih nganggé agelem sané rebah. Patitis Garuda Mungkur. Sing ada nyamén padi mendep, Beli. Saja, saja, Dut. Nganteng-nganteng Ratna Kumala. Napi malih Dané Gusti Patih lantas nganggon anteng-anteng Ratna Mangali ento, Beli. Oh, badang tabeng dada. Dut, nganggé Ida Anaké Agung badang tabeng dada. Oh, kampuh gringsing ringgit. Napi malih Dané Gusti Patih nganggon kampuh gringsing ringgit? Ayo kita apa kamu gini? Boya purun titiang ngajemang Dané Gusti Patih. Sayuwakti mawibawa anggan Palungguh Gusti Patih. Medar, medar. Ayam. Ini dia. Cedanin, cedanin ning ulun kayang mangkin. Yén rerehang ring dija Dané Gusti Patih. Oh iya, nawet akena. Ing ulun alunga marikanang swarga. Adi apa napa katon kayang mangkin. Mangkin, Dut. Yén Dané Gusti Patih malinggih ditu di swarga cara nyén? Yén inargamang titiang, Dané Gusti Patih malungguh ring swarga, sakadi Sang Hyang Indra mapalemah anggan Dané Gusti Patih. Ayo kita. Titiang nénten purun ngajeman Palungguh Gusti Patih. Ayo durus. Wah, nggih titiang. Oh iya, ning ilu, ing ulun alunga marikanang catuspati. Adi apa katon kayang mangkin. Ini, nirkama titiang. Dané Gusti Patih malinggih rika ring Perempatan Agung. Oh, bener. Minakadi Sang Hyang Catur Murpa mapalemah ring anggan Dané Gusti Patih. Ayo kita aku amuji-muji. Oh ya, purun titiang ngajemang anggan Dané Gusti Patih. Nggih durus. Ah, suci. Wah, Bu. Ini dia. Kawingking, kawingking, wingan itu. Dut, bangunan pancane, Dut. Dut, lampah Dané Gusti Patih pacang ngayat masolah, Dut. Inggih titiang wantasa ini. Inggih dulu. Inggih dulu. Aduh, luang. Upang jaga. Dut. Lén adi rasa Dané Gusti Patih. Ayo masolah, Dut. Aduh, jarakan tumak. Sing song aku luwih tali ngantung aku. Nah, nyén to Paman. Pedingwang aja munyin gelahé nyén to Paman. Titiang sampun siaga, jagi nampun nuwun ring pujanan dané Gusti Patih. Wantian gargita. Wantian gargita rituasi ulun kaya. Nah, nyén to Paman. Ledang, ledang kayun gelah sané buka jani nyén to Paman. Yén dados titiang uning, napi makawinan ledang kayun gelahé, kayun Palungguh Gusti Patih sané mangkin? Wari sesukat ing ulun, minangka tabeng wijang maring jagat Trisedayu. Mangké jagat Trisedayu luir tur panjak-panjak sami. Nyén to Paman, mapan gelah dini dadi bupati di Karang Kepatihan di jagat Trisedayu. Mapan jagat Trisedayu né luir. Panjak-panjak susu bakti tekén linggih dané Gusti Patih. Sayuwakti Gusti Patih, sangkaning kawijaksanan Gusti Patih tekén panjak, dana tekén panjak, ento mawinan panjaké sing ada bani tekén linggih dané Gusti Patih. Iki angawé rasa gargita rituasi ulun kaya. Nah, nyén to Paman, nika sané makawinang dané Gusti Patih, ledang sané buka jani, Dut. Saja tapi, menawi wénten telepon sana. Kami makakalih. Kéwala, apan ana pakon sirang Déwa Prabu. Apan ring jagat Trisedayu anangun kaki tanang. Nah, nyén to Paman. Aduh, kita ada anak agung. Mapan ditu di jagat Trisedayu, nangun sané mawasta Hyang Agung. Inggih titah Ida Anaké Agung, napi nika titah Ida Anaké Agung? Dina sida bepraya aneng lumaksana maring wana jalur. Aruruh ikang satu pinaka dagang. Nah, nyén to Paman, Ida Anaké Agung, patitah dané Gusti Patih, bakal kemu ka tengahing alas, bakal maburu, maboros. Yén dados titiang uning, indik mrika ka tengahing alas, malih pidan mrika ka tengahing alas, mangda titiang sareng yén titiang ngiring dané Gusti Patih. Wah, malih titiang. Sadinané mangké, ratu kita tuturi lampahi ulun maring wana jalur. Tut, dinane jani, lah bakal kemu ka tengahing alas. Sampun kénten telepon jananan dané Gusti Patih. Titiang sareng titiang lagi niningan. Aleh, ini durus memalu. Jarakanku makerungu. Iya. Oh, kasep sekejap sampun prapta maring ancak-ancak wana. Tutut, wawu jebos, dané Gusti Patih mamargi. Wah, dané kadini di Di sisin, di sisin alasé. Alasé, Tut. Benar saja, Beli. Oh, dané Gusti Patih kalintang wikan, kadi rasa GP, ngiring dané Gusti Patih nyén to Beli. Ah, sama kano enak. Tuturi lampahi ulun maring madianing wana. Inggih, yén sampun énten, kula turun warga. Titiang sampun siaga. mapurwa. Iya. Mangké sampun maring madyaning wana. Nah, ya, Dut. Né jani po adané neked dini di tengahing alasé né, Dut. Nah, sajan to, Beli. Tonton-tonton maring tengahing wana. Wénten napi dané Gusti Patih? Wana akuéh ikak taru magang-magang. Ada punyan kayu gedé-gedé, tolih to, tolih to, Beli. Minabné alas madu gama né, Beli. Né nisnayang alas madu gama. Punyan kayu gedé-gedé. Kayu gedé-gedé. Tolih-tolih maring murta to. Wénten napi Gusti Patih? Wana taru waringin ageng. Ada kayu bingin ento, Beli. Bingin gedé. Terus aja, Dut. Wana juga. Akuéh ikang satu maring madyaning wana. Ada masih ditu di tengahing alasé. Kebek kuburan ngenah uli dini, Dut. Nah, sajan to, Beli. Béla iraga lakar beburu né, Beli. Inggih, yén sampun kénten, cek pendatang ampun Gusti Patih. Titiang sampun jaga jagi beburu. Lah, kan samangkana enak, ya pada sayaga. Wah, buru ikang satu maring madyaning wana. Lah. Putih. Kencang asang kala geni. Ho, ho, ho. Sapa hiburan suruh ancang-ancang kala geni. Berkaya ancang-ancang kala geni. Ayo kita tunggangi perkara. Ana kane buta putih prasawa. Ajuan punyaku. Saru, saru, segenap kakang. Ijo katanya. Ijo katanya, saru, saru. Segenap, lap, lap. Aku aja kena. Dirampas sira buta putih lan perlu. Wes ratu malam ini, ini, ini. Sini. Ana kane buta putih prasawa. Iringa. Adane dini. Ding. Dini Melayu. Iring lantas Prabu Seniman. Kudu. Sane kaping kalih. Sane kaping kalih. Sane kaping kalih. Sane mapasangan. Sang Paksi. Sane kaping tiga. Itu sane mapasangan Sang Hyang. Nah, mapan buta putih. Barangkali. Wes rasa marang dening diri mriki. Pada kangge. Majeng ring linggih Gusti sane makecamatan Palungguh. Ngunake, ngunake. Ayo. Nang, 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 nang. Orang nyerah itu, nyerah, nyerah, tuh. Ulung, ulung. Gini, gini, gini. Ini nomor kau, cari. Nyerah. Sini, tidak. Nyerah. Nang jani cai Betara. Nang jani. Nang jani. Nang jani. Nang. Jani nang jani nang. Wah, wah. Adi nunggu, adi nunggu. Aku nemu kalem jani. Sang kalem ini. Itu kecil batu itu. Aduh. Lurus, lurus, benar, ada dulu. Wani ngancangan Ratu maka tidak ada. Wes Ratu ngarep dening kuwi. Lurus, lurus, benar, Ratu. Tuhan. Labuh siapa punika? Bapak Pusaka Wijilani dengan Galungan. Lagi nonton Pusaka Medal Galungan, aduh. Turun, turun lagi, aduh. Waluh kali butuh putri bersama. Ayo kita turun pariaku. Aduh, aduh. Jadi lima malam anak kados batu. Anu siapa kata buangku? Wah, wah. Wah. Ini aku malingnya bareng swarga. Artinya sekali Sang Hyang Indra mapalemah ring awan palungguh. Mau, mau. Mau, mau. Hei, hei, hei. Wah, wah, wah. Ayo kali butuh-butuh bersama. Ayo tuan itu. Berterima kasih untuk kalian. Ayo, ayo, ayo. Aduh, kali butuh-butuh getah. Wani niri malah wasri kawan calo. Aduh, manusia wani yang udah masuk. Nah, ini mau. Ayo, waktu itu. Wani niri ratu sana wani nanas. Diri malu. Tadi ada manusia. Manusia, kita berdua. Terus itu, mata ratu sana kacamata. Aduh, kali butuh-butuh getah. Awi tinggal itu, dari lapas itu. Ini mau jam-jam dengan. Ini dia. Ini dia. Jaga saga begitu kaya apa? Ini dia sampun siapa? Dut, lén rasa alasé, Dut. Rasanya ini. Ini rasa riming-riming ini, Dut. Ini alas macam, Dut, ini. Kuat, kuat, Dut. Harus hati-hati, Dut. Kayane to, Bli. Wah! Wong manusa pinganipun. Kadya kita aneh, anyusup ring tengah manikane. Wah! Tumbén jani anake buka. Nampake nganén buka jani. Bani nyujuk macerep ring dini manake. Wah! Raksasa kuwi ngalika. Ing ulun wani dateng maring madyaning wana cala. Ing ulun anglungguh ikang sata, pinaka daging yadnya. Wéh, raksasa kéto. Apa-apa orang bani ka tengahin alas kéto. Ngulun bani ka tengahin alas, mapan ngulun mai lakar maboros. Lakar ngalih beburon anggon daging yadnya. Apa dados buru ikang satu mangkono? Yogya. Sangapa dadi namanta ring ngendi panenggaran? Anu. Wis takonang adan to, Bli. Beli cai sing ngomong. Sitone ane adu ngejalan di, Mas. Paling dia cari bakal maburu. Paling maburu. Adi rasa. Aku lah alasin ni, Bli. Weh, raksasa mangkana. Ing ulun adanana wane Patih Wirajaya. Matemahan maring jagat Trisedayu. Yen mangkana, sangapa dasa namanta? Eh, raksasa, Cai. Gelah Mahapatih di jagat Trisedayu. Adan wakene sing ada len Patih Wirajaya. Mana adan caine nyet? Wirajaya kuwi nganiku. Wirajaya kuwi mangke. Ayat ing dingaran sang kanegri. Angwasa ikang nganecala. Adi wong manusa wani ingkang asik. Menang ing malam. Wah, Patih Wirajaya tadi. Adi jaya wani. Angwasa asik. Menang prabetan ing malam. Aja, aku kata. Ini Gusti ngomong. Memang kuning kali ini. Gusti ngomong yang berbarang sang kalau kuning kali ini. Weh, apa jar toko? Kan sama kana enak. Ada gitu atane juret lawan ngulon. Woi, apa-apa orang? Yen jani ngulon cai wanen. Lan yen jani lawan wake mesiat. Aduh, edeng aku saktian. Wah, enak. Ancet, ancet, senjata. Wah, ancet, ancet, jani senjata gaire. Yen mula perang ero. Aku mirip aman-aman. Amet ika ngono. Tenang, tenang. Tenang, tenang, Breng. Ibu, ibu, cari ngerajin ibu. Mangga sepisan. Perut niki mangga cek padang ada tuh. Wah, sangkala geni mangkana. Saya apa, saya apa begitu kaya mangke. Eh, sangkala geni. Lang, lang, ngabut déwék cainé. Wirajaya Pingarika. Patih Nagantang, bakal manganding marang Anggasari Ratu. Hah? Apa ujar apa? Natan numanying sejatan tu. Dadi kita natan numanying juga siapa maring Anggasari. Pada apa? Woi, apa, apa, apa orang? Sing macelep senjata oké kéto. Iya, sakéwala sing macelep caling cainé ka awak waké né. Lah, yén sama kena. Rene, rene. Ini jani juga yang Bawané paling bisa, nak. Jani mati-mati. Nah, men kéngkén jani kéngkén. Kalah Gusti Jai to. Ini siapa ini? Jani bocah tangkas. Jani mau kalah, kéngkén. Nah. Kéngkén umbuké. Ngomong aja Pak Patih. Pun adung. Lah. Nah, tuh. Alah, ambil dulu. Nah. Jak né kéngkén ada jak pasuang. Ané kebar, ané ngrébé jak pasuang. Pasuang. Cakar ngantosang diri. Waduh! Gusti Patih! Aksi Raja Natanan. Wasta-wasta pemikiran tampak tidak. Ayo kali buta budi gotong. Dadi aku ngapa begitu? Dalam belakang mana cana? Wénten iriki wénten kaprabuhan Ratu. Ragan Palungguh Ratu sampun kasédayang. Apa sira sané wani amejah tanakan pusaka luhur? Wénten apa Ratu? Saking jagat Sri Sedayu. Sané marang pemilu Ratu. Wirajaya. Ayo kali. Awin sing pengecot apa? Aduh, turun. Bagus. Oh, ini dia. Ayo kita dodong. Ken, Bli. Ken, ken. Eh, raksasa jak pekat, lu pekat. Men ken Pragustin cainé. Cai ngorang. Dulur, dulur. Gusti. Dulur punyan kami, dulur. Ngorang karep suang Pragusti. Dulur punyan kami, dulur, dulur, dulur. Woi, aja Bli. Ini pegane Pragustin mau ngani dua pekebar lawan. Wih, sora makebar pesuang. Wah, paksi raja sané maringkang. Yén kita wani, tumedun-tumedun bareng pertiwi taler. Woi, kedis gedé, cai diané di punyan kayuné. Yén kula cai wanén, lan duduna iban cainé. Woi, Wirajaya punyanku. Dadi apunapa begitu? Amejah sanakan pusaka luhur. Wéh, paksi raja mangkana. Ing ulun wani amejah sanakan kita sangkala geni apan. Sangkala geni wani angadang-adang lampah ing ulun. Kéngkén, kéngkén, ngematiang sangkala geni kéto. Sawiréh sangkala geni bani nyadap jalan wakéné, lakar maburu dini di tengahing alas. Wéh! Wirajaya kowe ngatur. Wakan iya telingan pamakarya. sarta apa? Abéla pati mangkana. Yén samangkana énak, latuh kita adaning jurit lawaning ulun. Apa, apa, apa orang? Abéla pati kéto. Nah, né jani, i mula cai wanén. Lan pesuang adaang kesaktian cainé. Wah, yatna, yatna mamang jiwa premangan tu. Wah, ngan pajah begitu mangké. Melang, melang, apa, apa, cari né jani. Sing durung mati jani kau. Ah, ini gitu. Lah, kenapa ada saya jago? Terus aja, terus. Orang kan mau béla pati. Wéh, paksi raja begitu. Raja kita natanu manjing. Siap to maring angkat sarinan. Ada berapa? Wéh, paksi raja kita. Adi sing macelep. Oh, calin cainé kok awak kéné. Wéh, wéh, percaya. Hah? Ngiring, ngiring. Ah, sama anu enak. Ini, ini, ini. Kéngkén carané. Kéngkén carané. Nulah. Nulah persiapan. Yo, cai sombong. Oh, lah masih lah. Lebih musik. Jangan, jangan. Kapan beli paté kok beda nih, tengah naran nih. Berapa aja ada dua nih, kapan, kapan nih. Ketut, apan jani, jani Gusti Patih sampun nguasain jodoh. Paling melah iraga mawali ka muka puri. Nguningang indik kasédan dané Gusti Patih né beli. Keling itu anaké agung, Tut. Nah, saja to beli. Jani, majalan, Tut. Oh, gancangang pajalané tan rerenan. Betawang bekenyel bibih bebujuh itu musuling. Wih. Tumbén jani tiang ngayah dini. Ya dah ya. Aro. Kli, kli, kli. Kli. Jok lé botak. Jok bingung dia ajak lé botak niki. Ia ngorin ngayah. Jok pang selit boleh suud. Jam 10 nak suud. Mapayas jam 9, jam 10 nak suud. Aro. Hah. Aro. Ternyata sing ruwet dadi lawané semeton. Aduh. Makanya dia ngorina dadi mijil, koné dadi prabu. Yang jani dadi lawang koné dia. Aduh. Kle, kle, kle. Kle. Jani jago oyong abang. Wah. Wah. Aduh. Mémén cang ijo ya, moyong. Aduh. Terus terang diajak lak ya, kita. Ngorang ibi dadi mijil ya ini maksudnya. Aduh. Kita lanjut apa yang ini? Pedalem tukang tabuh bebujuh. Aduh. Ramé apa suung penontonné? Suung. Karena kopi pang ramé lu. Pang sing kenyel nih, Kal. Aduh. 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 Gus, Gus. Gus. Oi, ini sekon kenyel apa anak ini? Kenyel apa anak ini? Gus. Gus. Wih. Gumijo nih, Gung. Terus makan. Aduh, aduh, aduh. Pedalem lagi bakal tendang. Sing, makanya sing. Ah, sing. Jinah nih, jinah. Makanya. Oh, mai, mai ke depan. Mai. Ah, dia takut. Oh, ini bagus sama kita. Aduh. Hei. Kita ngomong nanti marut anu, tadi sini dong, nih. Wih, bicara ibu. Ayo, ayo. Wih. Ini orang medal baja nih ada nih, Soton. Wih. Woi, kamu dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Mas, mas mana? Dari sana, dari sana. Mana, mana? Kita lagi di mana nih? Sini, sini, sini. Sini, jangan takut, jangan. Iya. Jangan takut. Siapa nama? Siapa nama? Siapa nama? Dari mana kamu? Main. Dari mana kamu? Dari Bangli. Dari mana? Kayang. Woi. Ini kayang mai dong. Apa lé mai? Doh, kayang. Panggung. Apa lé mai? Apa lé mai? Tadi tuh takut. Ya, serem aja kamu. Hah? Serem aja. Oh. Udah gini. Udah gini. Eh, kamu ngapain sih? Makan. Eh, udah punya pacar? Wah, dari mana? Dari orang. Masa kamu tanya aku? Dari mana? Ya. Pacarmu masa? Pacarmu dari mana? Pacarmu dari mana? Dari hati. Eh, eh, main lu. Pang ada ajak cang ini, cang dia ngigel lah, Bang. Gara-gara kulit botak ini. Punya kakak nggak? Wah. Lah, ini. Nanti save nomor aku ya. Kakak saya cowoknya. Kok bisa? Siapa nama kakakmu? Aku banyak teman dari Kayang. Kayang. Lah, Kayang mana? Bunga. Oh, iya. Siapa dari Bunga? Kamu. Eh, kamu. Kamu. Kok kamu orangnya aku? Nah, kamu kan punya kakak. Siapa nama kakakmu? Eh, jangan ditekan, Gi. Mana kamu? Jangan lupa ngopis. Yang namanya lapis lah. Sing lah. Aduh. Ulang nih, ulang nih. Hei. Bangun. Bangun, bangun. Ngomong. Ini kamu dari mana? Hah? Kamu takut sama aku ya? Woi. Woi. Bocah, eh. Wah, rokok kan ngomong. Tes. Sing, sing. Tes, atur napas. Woi. Woi. Pang sing didian awaké kéné ngwalék. Cang lah timpal besik. Jero Asep. Om Swastiastu. Eh, ya lagi jero. Eh. Eh, ngoyong lu. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong lu, ngoyong. Eh, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Kamal patih, patih, patih. Patih, patih. Ngoyong lu, ngoyong, ngoyong. Ngoyong lu, ngoyong. Suatu penampilan yang sangat unik dan menawan. Request lagu Patih. Musik, eh, musik. Tabuh. Ora bocor. Aduh. Dalang, dalang, kadék lenjong. Wah, lenjong. Bagi muda, bagi muda. Nggih, nggih, durusang Jero Asep, Jero Asep. Halo, Duli Lenjong nih. Duli Lenjong. Wih. Wah, ya, ganteng kok. Oi, mana lagi ya? Woi, woi. Ada nih awak uli ancu deh. Sing mau mancing sing. Sing rakane uli ancu deh. Wah, awak, aduh, sing boleh. Uli jo rakane. Cang uli Tiga Kuang. Tiga Kuang. Eh, bumi Tiga Kuang sing ngelah selama jeneng cara cai. Ada bocah itu lagi gitu. Oh, nah. Sorry, Jero. Ayo lanjutkan. Wis ngono. Eh, jangan mau kenyal nih. Jadi agak rijang lawak gitu. Asik dong. Oh. Ada sing dua nih. Aduh. Kan ada di gua sebenarnya. Mau gitu? Ini ngurin. Iya, ada. Oh. Kle botak ya? Oh, wih, kle botak itu nih. Wih, cekok banget. Makanya apa tuh, ah? Ngencang apa tuh, ah? Sip aja itu. Mana lagu pada tua-tua makin kenal, man. Magending ya. Magending? Oh. Gua kalah lagu. Oh lah. Oh. Ini ada cewek jomblo, cek ya. Aduh, wah, ini lega. Wah, ada lagi, cek. Iya, kan ini malu nang, cek, aduh. Ya, ya. Iya, kan ini malu nang. Jangan mulai dunia besu. Eh, ngadu menuk itu. Siapa nih lagi? Agane ya nih. Sing hidup lan magending. Nah, man. Sing ngerti ya lawak ini sekan lagi. Cuman marah lagi magending jadi bohong. Ane anu gitu orang. Apa? Bisa. Hah? Hei. Eh, dinga-dinga Cisep. Sing ada ngomong itu. Oh, adi. Ini kiki lah. Eh, ngomong, Cang. Adi. Wis kepung, lai, Bu. Oh, waduh, ngepung, jep. Wah, bakat tolak. Kene munafik. Berarti yen agane ngepung tuh, kiki ngepung. Kene ngepung. Oh. Takut cewek gitu. Aduh, kene bayarnya belum, ya. Bisa. Uling dunia kok ngomong gitu. Oh. Ngelawan aja duo, ya. Lu gino delak. Oh, ini pakai generasi muda gitu. Kita sebagai anak muda gitu loh. Jadi anak muda nih. Ini. Ora gaya, ceng gaya. Weh. Mun adine anak mudane aku kabeh nih, nah. Weh. Engke lho. Berarti ngayah kok kabeh nih. Oh. Wah. Eh, jadi apa orang ini? Ini anak muda harus punya bakat. Tekad. Wih. Lucu. Ini dong yang gede. Hah? Iya kan gede. Aduh. Bisa. Agak nih generasi wawan. Oke. Wawan ambil untung. Lawan ganteng. Ganteng. Asik ganteng. Berarti nalen lumayan memer akan dibilang. Udah gitu. Ah, bahaya nih. Udah itu kuat. Hijau nih. Ada awang agak ke papan. Awang. Masa? Wah, mun kuning orang dadi patih, dadi. Men kéngkén nah. Ini bau kéné ya, kon. Cuk emosi nih. Aduh, emosi. Nah, iya ditu kéné. Wis. Ayo, ayo, King. Oh, ini kan liu nih cewek-cewek tuh. Oh. Ki ada cewek. Oh. Nah. Ini begitu-gitu kan, Cang. Iya kok. Ini lek sih udah gitu ya, sama. Lek gedé aku gitu. Kita kan penghibur. Jadi badut. Eh, agak nih kan saksinya. Ayo kan ada cewek di sini. Sip, lu gitu, kita. Oh, ada tuna iki jago lu, ya. Tahu. Ning, ning. Udah nggak mau ya? Gelai ya, ya. Kacau mau cewek. Ada impal sing lah cewek, cek. Kebalik ku. Wah. Mana kenyataan? Nah, makening lu, makening. Ah, makening kayak. Nah, nah. Oh. Pocol. Oh. Pocol ngéngkén. Nah, baca ya nih makening lah. Nah. Ampura lah, cek. Konten makening orang ampura. Cek sik juari. Ini buka aja kita lagi. Mana apa? Beda lagi. Anting. Aku bingung. Pocol ya, iya lah, kan, iya. Udah pocol. Mun, ucang ke, mun duni kenapa? Ucang semangat nih. Pola lagu gitu, payu ngerayu cewek. Agak nih si Undip, tapi makening. Nah, nah, nah. Nah. Cak makening tadi. Nah. Apa sih? Ya boleh makening api. Aduh. Cek aku sidang jangan. Antiang lu. Oh. Wes. Cek, cek, cek. Oh. Oh. Bingung cang, eh. Aduh. Hei. Apa kiranya? Halo. Nolak beli. Apa mara yén beli sugih, bisa dadi mudangé. Nasib manusa sing jani beli kuli nyén nawang bidan-bidan di pantri. Dadi menteri. Ini jeneng menteri. Lak masyarakat itu lah istilahnya. Ada lak kok di tiga koang. Ini ada lak. Ayo. Wih. Cek goane gedé loh ini. Wis, sing gitu. Man. Tentang perihal menghibur seseorang. Seseorang apa ini? Seseorang yang, oh, seseorang yang aku perjuangkan tapi disia-siakan. Oh. Pak. Eh, adan terus terang adan orang ke penonton nih. Daripada ketukat bangkung, cepet. Sing ada unduk gitu, wak koné nganten umur nemune. Cek apa? Nek curhat lah, kayak, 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 kayak. Ini sebenarnya. Ini nih. Ini, ini. Lak menyatakan cinta. Ané uli kemu dong. Wah. Sengaja diungkit-ungkit ini di depan. Men, udah mau mana aja denger. Ah. Ai. Hei, makanya orang ini. Sing. Asik. Ini, ini. Ada ini leng. Oh, ada ini leng. Sing cocok. Aduh. Oh, kulit udah curhat. Curhat tentang Tentang apa? Coba curhat-curhat. Wih. Jadi ke depan. Makanya makening ya. Eh, terus terang, cang, sing ngomong gending. Tapi ora. Gini ya. Waduh. Ah, cek. Nah, jani, jani, jani. Nah, nah, nah. Ini lén aku ikut. Ini lén engkén nih. Mau cebur, mau cebur. Wah, sing cocok tuh. Adi. Hah? Hah? Menah. Asal oleh. Nang tiang lo. Eh, tanya, tanya, tanya. Bingung sebenarnya. Apa nih, aku bingung. Jelék munyiné. Ah. Long, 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 long. Oh, sebetulnya request long, long. Aja no. Oh, kemari aja. Apa lain? Si caware. Wah, di bareng aja lah kalau udah. Sekolah ikuti gini. Wah, saja nih. Cek, kalau baru, tumben. Mun kingking ah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Nah, ini harus serius. Oh. Hei, cocok kok, cocok kok. Cocok. Halo. Adi, Bu. Ah, tawa lagi, tawa, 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 tawa. Apa kianya? Halo. Apa kianya yang lucu? Apa kianya anak elu? Malah balik. Apa yang beli cucur? Warang sujati, alo balik kuli, lo beli daki, lo wai wai, lo ngalih nasi. Itu dongeng, Bu. Ah, sing seru. Agak nih jani jek lupa lu. Eh, cang mau takon ya, Dek. Nah, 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 aku takon. Terus terang ya. Apa, apa? Ini kan Bu Imang tanggal berapa? Tanggal 4. Hah? Nah. Tadi, men tanggal putih. Eh, yang ini kan udah Potaro. Oh, oh. Lu mau bongkar? Oh. Oh. Kayak ini kan ada cewek. Konten. Ini sesan. Wah, aja kagak nih dong macam-macam. Kan mau komit nih, bingung. Komit ya liu. Liu. Terus terang kan mudah-mudahan mau komit nih. 7 bulan. 6 bulan. 7 bulan. Oh, 7 bulan. Oh, sampai suud. Suud purane nih. Kok ini purane? Wih. Oh, bener. Wih, jek dua gitu di gua nih. Wih. Wih. Bukuan. Oh, Ida Betara. Wih, ini umur panjang nih. Wih. Bangga. Bangga Ida Betara jang panjang nih. Udah gede ini. Wih, gini, ngayo gua nih. Lo nih. Aduh, ya nol aku. Kagak deh, kan tuh. Wih, dene. Wih, dene. Wih. Terus terang yang luas di muda-mudi deh. Luas. Oh, cek ante nang iban nih. Waduh, aja merimin apa banten. Aja pedih nih. Ah, tadi pedih. Gini deh. Dan kan ke kuyumu nih. Oh. Apa, apa, apa? Jenis. Upin Ipin. Oh. Itu ngelah dana 1 M. Wih. Itu sing sebagai ijal yang pes ketok. Orang jak do. Ngaji-ngaji dong kan nanti. Wah, yang nawang gumi tiga kuan sugih nih. Wih. Tinggal yang pura. Wih. Wih. Woi. Bersih, rapi dan indah. Baik, mantap, mantap. Berkat siapa? Cang. Cang bareng partisipasi. Cara paling liu nih duit nyumbang. Sing ada di, walaupun tak seberapa nah. Itu apa? Oh, beda pokok nih. Oh, rapi punya. Gede pokok nih. Monyang dana. 5 juta. Wih. Paksa. Oh, bedik tuh. Dana 1 M. Oh. Mau gitu? Ya, nol main teko nih. Wede. Kang Dedi. Weh. Kang Dedi. Jeg sing madaya. Aing krebetané dingeh uli jeroan. Ngaku sing wani ngigel. Wéh, tawang kéné beli sing ngigel aja. Beli, ini kéngkén beli. Aduh. Ampura nih, Pak Jero nih, yang kasar. Ah, jero kelih. Pak Jero. Jero kebayang. Ah. Nyemah, nyemah jero kebayang. Tadi gitu. Tak jero kelihan. Wis nangkil lo nyisang ora. Kéné, kéné, kéné. Apa adané? Nak urine mempersingkat waktu. Oh, aja. Bener, bener. Ada nih raga dini. Adi bukan dini. Ngaruh nyumbang ada deh. Oh, oh. Ini ada puas. Oh, ini puas, ngaruh. Jok liane nih. Hei. Nah, ngelapor malu ke jero bayang, ke orang ke jero bayang jadi nah. Acan, acan, kadek cuk gitu. Sing madaya nih generasi muda yang memang top. Untuk generasi muda yang ini. Sukses semeton. Aing semangat deh. Kuwi maksud aing semangat deh. Nah, nah, tadi lanjut, lanjut. Saya nyala nak okane parauh mula agak ganjritan. Wah. Benyetel satu frekuensi. Ini lo moyokan. Ini parauh. Pemondok di Lenjong. Ini pengempon gumi Lenjong. Cek, dong, ayo, gitu nih, aduh, wah, Lenjong. Aduh. Dong, artinya cai nak memondok di Lenjong. Nah, jadi ngomong-ngomong, nak ngengken ini mau kue aja. Saja nih. Cang bingung masih ning duni. Jani nak kéné koné. Nah, Reno nedu nang banjar gitu. Nedu nang banjar kan. Eh, banjar uling duni tedun nih. Gitu. Sing dong maksudnya unduk raga dini lakar ngengken. Nah, jani bingung pun, jani bingung. Nah, nyén tanggung jawab yang begini nih. Duni. Ari tiang tanggung jawab suk siguri. Kan ini. Nawang sing unduk. Kan kelih cike duni. Oh, lih, yang lawak maru-maru suka apa lih? Wah, itu. Maju, maju, maju. Maju, maju. Mau gitu. Menyin aja tiang aja. Masa aja dua gini aja. Sing nawang apa, belok-belok. Ini, beli dajan désa. Oh, beli dajan désa. Belinya tuh. Beli. Sing doa. Kan oh, berarti unduké jani ceritané saya dadi kliang itu. Oh, gitu, Bupal. Makanya perintah kliang harus tuutang. Oh, gitu lah. Iki ora. Yén ada nang dasa banjar kéné stres dadi kliang. Sing ngomong guyu. Aduh. Kan sebenarnya ngenep-ngenep jani baru pesuang. Aduh. Sing rugi, sing rugi sekan sing rugi. Sing rugi kawai ngamah karbit kéné buas. Nah, jani nak besekan, jani sekan dulu. Nah, sekan, sekan, sekan. Ijo nih, ijo. Di jagat Sudayo. Adi jagat Sudayo nang Dayo no. Iraga adané ada dini di wewidangan jagat Trisedayu. Oh, nawang Cuci. Tepuk tangan dulu, boy. Woi, niki wau. Nawang Cuci. Di jagat Sudayu wis ngengken. Kalau ini, ini. Paling melah ini mah. Agung, Agung. Anak Agung. Wih. Duk kemol-kemol gitu. Jeg cara lelenang amah bantal. Aduh. Nyir, apa adané raga ada di jagat wewidangan Sri Sedayu sih, no? Nggih. Mapan ada ngukul bulus sih, no? Paling melah jani tangkil ring banjar pecah. Bisa banjar-banjar. Ini malah dikeliang marah-marah. Aduh. Paling melah jani kau kan banjarnya. Kukulang lu, Dak. Aduh. Kukulang, Ki. Tung, tung. Ah. Jero banjar, mriki jero banjar, mangda gelis. Banjar di mangkok, betul nih. Oh, no, banjar di mangkok, di mangkok, lain di mangkok. Woi, woi. Ya, ada liu semetoné lah banjar nih. Petengin, petengin, mana peteng, ada pecah, petengin. Woi, satu per satu. Woi, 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 woi. Berbaris, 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 berbaris. Nah, berbaris. Waduh. Wow. Hah? Ayo, ayo, berbaris yang rapi, berbaris. Ayo. Maju, maju, maju. Maju, maju. Nah, merenyang, merenyang, cara, cara, cara jangkrik, cara jangkrik, merenyang. Ngoyong, ngoyong, ya, kuatin bubu kolone. Abi. Wih, wih, wih. Wih, bahaya. Wih. Wih, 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 wih. Ini kasih nanti. Wih, ulah selak. Ini berbaris. Berbaris, berbaris. Mai, mai, malu, mai, mai. Ini, ini, ngoyong. Wah, ini giginya sengoh, ini sengoh. Aduh. Jangan mengenal kumacan kumitet kumit. Mana ki syukur. Wih, wih, wih. Yang mengenal banjarnya besuit. Wih. Ini, ini, adek, ini ngelaukannya nih. Dia olah-olah sing lanang kayak Yuda ngelaukannya nih. Oh, jangan deh. Ya, coba. Ngoyong, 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 ngoyong. Iya, jangan, mana, mana. Iya. Udah, udah, nyana. 17 nih. Gigi doang apa nih? Jalur gajah, Kak. Aduh. Ayo, selanjutnya. Ayo, selanjutnya, ayo. Ah. Ini step nih. Cedok nih gaya TikTok nih. Woi. Ah. Apa anak syukur sama kaki lu nih. Sama kaki lu dia olah-olah sama kaki syukur. Inilah gaya ini syukur. Wih, malah syukur. Saya. Mesum, mesum, ngalih mesum. Wih, wih, bahaya. Ini, ini ngelempar. Ini, ini ngelawan anaknya. Wah, nyari Kang Mangku, langsung. Aduh. Né suba adané perbedaan sing itu. Oh. Baik, perbedaan itu indah. Ya. Biar banjar jelék-jelék yang ini, yang penting nyak ngaturang ayah sing itu. Benar sekali. Walaupun giginya ada panjang-panjang begini, mantap, generasi apa déh? Gen Z. Nah, jadi kéné, para banjar ajak kerja. Maju, maju, maju. Muang, muang. Saya kelian nih, saya kelian. Diundang saya nah. Berbaris. Berbaris. Berbaris yang rapi. Dan mas mendumang sembako dan. Ya, mendumang sembako deh. Anu. Kuning. Nice. Kéné nah, sawiréh di puri ada kulkul bulus, paling melah jani lan. Tangkil ke puri sing kéto. Nah, dah, Pak Jero. Ay, Pak Kelih. Pak Kelih, ya, nak roh. Pak Kelih. Jak cara ada motor, Pajero, Pajero bagian. Yén sing madaya, yén cai ajak dua kéné wanané ngigel, waké sing nyak milu ngigel. Wah, dikit tuh, nyak. Dan apa? Kenyataannya cerita pun nawang. Nah, jadi lanjut. Paling melah jadi tangkil ke puri sing to. Ah, tangkil lagi. Ayo, tangkil. Lan, lan, lan. Begancangan berjalan. Oh, bener, bener. Ceritanya bener. Mara nepak kulkul bom geruduk, mara banjaré, Tut. Mara banjaré bom kejang, siap siaga, to, Bli. Inggih nunas lugra, Ratu. Wau tiang neked riki ring puri, Ratu. Menawi wénten pawecana ring para banjar makasami durus. Oh, waduh, sedaya prasama puingane. Wah, mangké pada lenga-lenga sajak ring ulun. Inggih, Ratu. Ring ulun naminta kita diri sira para kaneng-kaneng puri kayunan. Bapak ni ulun bipraya. Semuja kaneng alas Giri Himalaya. Pabéla pati lawan palataran sira ring kalian patih Wirajaya. Nah, ini to paman ajak makejang. Ajak tamu banjar sareng sami. Napi mawinan Ida Anaké Agung neturang para panjak makasami. Duaning Ida Anaké Agung pacang ka alas Giri Malaya, pacang mila pati kapining Patih Wirajaya. Inggih, yén sampun kénten titiang klian sareng niki panjak-panjak makasami. Siaga jakal jagi lakar ngiringang Ida Anaké Agung jagi mriki mabéla pati. Mabandar cilaka. Dini sida wadua sedaya prasama. Pepareng lawan ulun jemujuk aneng alas Giri Himalaya. Pabéla pati lawan palataran sira ring kalian Patih Wirajaya. Wangruruh Sang Paksi Raja Narataka. Inggih, titiang mai sadia dah, pacang ngiring Ratu. Inggih, durus. Ini baru banyak semangat, ada anu di. Pang semangat. Sing saja tuh beli. Nah, ini tuh banyak, Mak. Sareng sami. Iya, mapan ke tengah alasé nak perjalanan joh kan itu. Persiapan malu bekal. Jani patutné Kelih sareng para banjar, puri mara nunas, patutné mara nunas ajengan, jaja, kopi. Bandiang, Ida dan Ida Anaké Agung maluan muka jagat. Oh, ke tengah alas. Alas. Oh, yén kénten raos jero, napi wastan jero ayah, tiang jagi nunas bekal dumun ring puri sekarang. Pang ten banjar titiang saget sedukang di jalan kénten. Mangkin titiang jagi ka puri dumun nunas bekal. Susah nunas bekal, tiang jagi ngeduk pamargin Palungguh Cokor Déwa. Ya, samahanullah. Pada ngantegaken haning kedatuan. Inggih, durus Ratu. Waduh. Waduh, mai, mai, banjar ajak makejang, nunas pijo, malu nunas pijo. Jelas. Ayo, tunain balian ke jeraka. Ya, ayo, tunain siapa, Ratu? Ratu. Latan suwé lompeng lungkap tuane ajak-ajak wanita. Wih, mara kejep saget neked dini di sisin alasé to, Bli. Mawa jebos, Patih Ida Dané Agung. Pun ini neked di pesisir. Samar-samar katon kaasrian alas Giri Himalaya. Ini badan alas Himalaya né, ya, betul. Katon makuéh taru makeng-makeng. Wih, punyan kayu gedé-gedé to, Bli. Wana taru. Ada kayu bungut, betul. Wana taru waringin. Ada masih kayu bingin adané, Bli. Wana juga taru kepuh rangda. Ada masih kayu kepuh rangda adané, betul. Yén samangkana lah, padurung apa ikanang matian. Inggih, titiang jagi ngiringang, Ratu. Inggih, dulu, Ratu. Samar-samar katon banjar yang tiang. Nang oké banjaré. Terus, terus di depan banjaré, Dut. Adi boleh tuni sangat luar dekat kalau di tuni. Wah, prasida ngruruh dija Paksi Raja, muah palatar sira rika anu Patih Wirajaya. Prasida ngruruh Paksi Raja aja, kayaknya Patih Wirajaya, Dut. Lagi ya, Ratu. Napi antosan niki nuwun? Apa dah, Ratu? Apa dah, Ratu? Inggih Ratu, ampura Ratu, tiang wau ngedot pamargin. Ini kelian nih, tapi nyemara teko nutup. Ampura Jero Wayang niki salah nanya. Kewah tiang urusan niki. Eh, banyak, banyak. Lu berbicara. Ini mana, mana banyak. Tangan kuat, tangan Kasep, minimal suba ngalih-ngalih Paksi Raja, kenalurin ngalih moyon. Mangké Prabu Banjar Raja Pecah. Iya, suba tepuk. Di Paksi Raja muah belajar si wénten anu Patih Wirajaya. Iya, indik, mangkin Paksi Raja titiang durung. Kakéwala tiang polih beburon cenik-cenik, Betara Bikul, Semal. Nah, biasa lupa, ya kan? Yang penting ada usaha, Wi. Apa dia bakat, kanggo. Wih, waduh, sedaya bersama. Mapan Sang Baskara Dipati wus ngembang macan. Nadar wenang kita manusia kita kadang alas madu kamu. Ayo, mangké. Nah, itu para banjar sareng sami. Ini, mapan itu tengah suba aja kan ada tengah, lapan-lapan di tengah alas ini tengah. Oke, saya waktu itu, ya. Itu masih banjar aja kerja. Dengan kelapat-kelapat, ini dokter Nino ada nih paling berat, jadi itu masuk. Jadi, ini aja para banjar. Oh, ini merere. Merere, mau punya kayu. Di pokok punya kayu ini gedé itu, Bli. Ya, dua. Ya, sama Allah. Ada sana pindah itu. Ambil yang agak bekel itu. Jadi, yang sambut besok, dia jadi sana kan, Bun. Jadi, Ratu sana makin lurus. Bagus. Lapor ke pelapor. Nah, ini, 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 banyak yang punya. Mapan suba ngabun tak gila ada ini. Kawan, kawan, kawan. Bulu, bulu, bulu. Begini, begini, pasti takut, pasti takut. Seriang, seriang, guminé seriang, seriang. Wit, adi seriang-seriang guminé, Wit. Sajan beli. Wih. Iya, kadi rasa jering-jering bulu. Nah, ada apa ya né sebenarné? Oh. Kejar-kejar lagi tanahé, Pak Beli. Pang sing, pang sing, pang sing isep, magending, magending, magending. Magending, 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 magending. Tuh, ada apa ini guminé seriang-seriang ini, Wit? Nah, jaga-jaga, Pak. Jangan kadi rasa, Wit. Jangan kadi rasa, Wit. Ija nang endi tu nengkul, ija nang endi tu nengkul. Adi kriang-kriang niki, Pak Kelik. Wih, saja, saja, saja. Apa yang terjadi nih, ada nih? Magending, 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 magending. Kanti keles, bungut magending. Terus keliwat yang ngabang bungut, ini mau keles, bungutnya magending. Jago, jago, bayar, Pak Kelik. Wih, wih, semakin bergetar, semakin bergetar, apa sih? Oh, Beli. Ini rasa magejerang gumi ini, Beli. Dah, pulang, dah, pulang, pulang. Nyari kang mangku ganti jelas, gitu, magending. Dia teka magending, magending. Aduh, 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 nih, aduh. Magending, magending, magending. Magending. Kanti keles, bungutnya magending. Belang, belang, magending, belang, magending. Sekenang, magending, sekenang. Yén saget ada buron né, boné bunguté keles, banggon tumbang. Oh, Beli. Kanti keles, cangkemé, Beli. Magending sing dadi giges sing ngabang bungut. Aduh, jeg takut sriang-sriang guminé, Wit, kéngkén, Wit, kéngkén, Wit. Jaga-jaga, jaga-jaga, banjaré, jaga-jaga. Banjaré semeton, dan penting lalu. Aduh, nah, aduh, apa né, wé? Aduh, seriang-seriang. Adi rasa kejar-kejar guminé, Beli. Aduh, tulung, tulung, Ratu. Tulung banjar titiang, Ratu. Ratu, tulung. Aduh, tulung. Tulung, tulung, tulung. Aduh, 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 aduh. Wih, Beli, kéngkénané, Beli? Wih, kéngkénané, wih, kéngkénané, wih? Dija banjaré, Beli? Tulung. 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 Jero Ayan. Tulung, Jero Ayan. Tulung. Banjar sami ketadah, Jero Ayan. Tulung, Jero Ayan. Kéngkénang benabené madaya né, wé? Banjar ketadah, wé. Banjar ajak wisata ping 100 itu. Tulung, Jero Ayan. Ijo aja Jero Ayan di sana. Wéh, ada apa mau kewengan ke banjaré tu? Ada rusuh itu. Tulung, Jero Ayan ini. Aduh. Aduh, tulung, Jero Ayan. Nah, kéné kelihé. Waduh, ada aparan gitu lah, Pak. Ampura, Ratu, ampura. Tiang ten uning napi jeg sagetan jeg banjar ketadah macan, Jero Ayan. Wih, angker. Ya, saya waktu, Jero Ayan. Banjar ajak satak ping 300 ilang. Aduh. Wih, pun sampun napi yang mangkin, Ratu? Ratu. Nggih, titiang. Ikang dina lawas, rekayana patih, pangemasaken malata. Mangke watu sedayanku. Apastu olih kuwi aku, aku. Héi, héi. Tinggal lah itu. Ibu liwat, kan? Gusti Patih kesena, pasti raga jadi bin. Jin, jani banjaré ketadah. Antian mapanas baru antur dayane ulun kayu mangke cerah. Wih, panas baru. Wah. Woi, waduh, sudah ya sama. Inggih, titiang. Ya sama kalau lah. Waduh, ngantekaken ane kedatuan. Inggih, Gusti Patih yén sampun kénten. Durus, Gusti Patih sané ngwirangin pajak-pajak ulun sami bipraya abéla patih lawan kita bersama. Inggih. Yang kelia pajak makejang, jani kelia mawali ketemu ke puri, jani banggia Ida Anaké Agung. Abéla patih kapining banjar sareng sami. Inggih, yén sampun kénten titah sadane Gusti Patih titiang wantah. Sami alih-alih, para panjak makejang saged ada maksud. Jagi mawali mrika ring puri sambil ngalih-ngalih dija ja ngangsut banjar-banjar titiang. Pang artine pang nu nang saged ada kecatan kénten. Babu. Titiang lungsur mapamit. Makanan ini mana masih enggak? Jadi tinggal-tinggal. Dia cukup orang nih. Ada nu aku agung cerah. Wih, ada beburon gedé to ditu genah, Bli. Lah, patut tak sakan. Menawa iki wiagra, pamastu para jananku prasama. Tut, boleh, Tut. Di depan nih, nih, wajah kalau panjang nih, Tut. Di balik, Tut. Inggih, titiang nyelehin dumun. Apa tuh, rasakan? Wayu tukang walaya. Inggih, wayu titiang purun, Ratu. Ratu, waktu niku macan gedé seken, Ratu. Pati, Ratu. Wih, wih, somoné gedéné to, Beli. Kéngkénang sing ulah banjaré jani. Ayo, kemana kalian? Wih, lu kecal to, Beli. Menawa istri wiagra amah para jananku bersambut. Sing ada lén né, pun ning matiang panjaké aja makejang to, Beli. Ya. Oh, wiagra agung ya temu ing iki. Eh, beburon gedé, makana. Yukti kabinawa, aru-aru para rupan. Wih, saja, saja aéng goban cainé. Nanging tudu ya tukang lumasanan. Nanging sing ada nyah gajah kapining déwa. Bot galaké uli. Apa jan apa? Wapan kita wani wangusak kuasik di kandang wana. Kandang berapa? Wangusak asik ku jago. Wengulun dateng negeri natan angusak asik kandang alas kiri mulai. Wengulun dateng negeri Prayu belum mati lawan belas ras sira negeri arep pati Wirajaya. Pati aparan kita. Mangkin, walinin, amastu para jananku prasama. Ati jagoané mati yang banyak-banyak ini. Waro dasa naman to makana. Oh, jatuh. Dasa nama makana. Yo, yo. Aku nang adan. Loh, pada setan lu telinga to bakul lu. Ing ulun nara singeng kadang jagat tegi sedai. Maafkanlah Raden Madura Nata Nata Nana Siksa. Jadi gitu. Wah. Ya, apa dasa nama to lak pada arah kena. Ireng makenu mangke. Ireng makenu mangke. Ing ulun nadanana maneh. Kopi marani macan. Wih, macan batin kuwi, Mas. Yukti karu karu ya begitu. Suryane makadi surya kemah. Irungne makadi lesung batu. Cangkemne makadi dua bala-bala. Hei! Beda cabluk-cabluk makadi batu. Wah! Ing ulun. Raden Madura datang kudu setempat. Yén sama lah, pada ada. Wah, pada cetok makan kusé satu ayo. Lah, pada ada. Wah, yo tunangan kalian celaka. Amat sekarang harus ada. Tunggu titiang Ratu. Oh, titiang. Durus, durus, sampun ambil pati, sampai yang paling panjang. Wah, manjing Sang Hyang Siwa Sakti. Watem-wateman sangkal. Nah, macan gedé. Né jani mapan, mapan. Lah, mesti pakai né. Wah, ya, aku, ya, tapi itu. Wah, pada ya, ya, kamu jiwa pramana tuh ya, mangké. Yang mati apa, Ratu? Sasana. Lawan Ratu. Ratu, gedéang bayuné, Ratu. Nah. Gua masuk, satu beli. Ampun, ampun, ampun. Sing macelep, senjata. Jadi gitu. Satia natan makin siap tuh makhluk kalian aku sadar. Ada apa? Aku jatuh. Oh, mati aku. Wadian urut langsung kita mari sulit matahan. Ini kita.